Che d'è, Pascà? Statte zitta! Hê capito che m'è succieso? Ccà fora s'hanno fottuto 'a machina cu tutt' 'e solde 'a 'into! E tu nun hê fatto niente! Annanze a te! Proprio ccà, oì, te faccio vedè! Annanze a te, tu nun hê fatto niente! Nun putive manco dicere, Uè, 'a machina è 'a mia, stateve fermo, ca m' 'o mettevano 'nculo! Cu stu dito m' 'o mettevano 'nculo! Capito? Ma perché nun ti piace? E lo acchiappa 'int' 'e pacche. Accussì bello. Statte zitto, solo tu si nu ricchione, no io, pecché io, io tengo mugliera, 'e figlie mie, m'vonno bene. Ma statte zitto, si nu ricchione. Pigliate 'e pummane. E nun me piglia 'e pummane. Fai ne scilla tutte quante 'e pummane. Ci siamo spiegati. Ah! Me fa 'mmocca! T'aggio sfurnata 'a mobiglia, capito? Stu figlio 'e bucchino. Mi sputa 'nfaccia. Non saccio chella che aggia fa, ma aspetta 'o prossimo mensile pe purtà 'e figli miei alla Thailandia. I 1000 euro piglio 'o mese. E non saccio come me l'aggia spendere. Perché già faccio che pesone. Con tutto il resto. E dai tu? E dai tu sì. Mi dà 3.000 euro. Perché annanze all'occhio i tuoi stanno pigliati. Mannaggia a mucchino. Ma mi offre una pizza e una Pepsi Cola. Ci mi spiegate? Voluto famme. Tengo proprio 'a bava. Oh, si nun me dai, nun piglio 'a machina toja. Chella bella machina. O se no, stu dito t' 'o metto 'nculo e chiammo pure a chill'ato pe te fa na paliata. Tiè, va fa.